kapangyarihan, lumikha nang sanlibutan, lupa'y iyong inilagay nang matatag at matibay sa tubig ng karagatan. Ang lahat ng mga bagay dito sa mundong ibabaw may bakas ng iyong kariktan, pagkat ang may-ari ikaw, Diyos na makapangyarihan. Nang matapos, nang matapos na nga ito, nalaman nang, nalaman nang Poong Jesus na naganap, na naganap na ang tanan. Siya'y nagbigay katuparan sa hula ng kasulatan. Nagwika siya, nagwika siya kapag dakal. Ako'y nauuhaw, anya. Pusanan me ing krus, tuki ka kanaku. Pusanan me ing krus, maglakad kulut ku. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapatali mu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapatali mu. Kuaresma, panahun ne ning grasya. Kuaresma, nyang ika pepailasa. Lawan mu gulut mu, tuki bisa ku. Saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. Lawan mu gulut mu, tuki bisa ku. Saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, pansamantala ming lalakwan ing sablang kararaptanan ning aldo-aldo ming pamibie-bie, ban mitagulaling mapilan a pinandit king pamigunam karing mikakaragul a bage, dikil king lasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. Tapukanan mu sa ding pusu mi king kekang Banal a Espiritu, ban a king pasiknangan at saupan tuki keka, siping ning krus mu. Palablaban mu ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka, layun patatagan mu ing kapanayan mi king nuan a pamanyubling mie. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa, daraun mi keka iting banal ming dapat. Panuanan mu ke ngan, ikeng makisanmetung kaniti. Panuanan mu ring sablang kalulu, lalu na retang ikaming sangkan na ning karelang kabilian. Ituru mu kaming makisanmetung kang Jesus, ban apakiabutan mi ing ganap at kalugud-lugud para karing sabla. Tingiran mu ing kayadwanan da ring sablang makisanmetung kaniting pamagistasyun. Datang ne sa kekami ing kayarian mu, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Kapatad, isadya tamu ing kekatang sarili ban miabe-abe, apigunam tala ring tauling kapalyarian king bie na ning kekatang Mengabus. Ganakan tamu ing kasakitan at kamatayan a keyang pisanan bilang kapamintuan king kaburian ning Ibpa at bilang pamipasyag king lugud na kekatamu. Ibuklat tala ring kekatang pusu at diwa king kaburian ning Dios a kekatang Ginu at Ibpa. King balang kayadwanan, nga tamung makibat, Ibpa, datang ne sa kekami ing kayarian mu. Ibpa, datang ne sa kekami ing kayarian mu. Ibpa, nasa mung magtamasa kami king ganap a bie, dapot ike mismung tau ring maging sagabal king katuparan da ring tangka mu. Ibpa, datang ne sa kekami ing kayarian mu. Ibpa, pagkalub mu keng mie mitmung kapanaligan at tiwala king e pasabing lugud mu kekami, a alang pasubaling minye king kabubugtungan mung Anak para king kapakanan mi. Ibpa, datang ne sa kekami ing kayarian mu. Ibpa, migit meng pakilala kekami i Jesucristo a midaun king keyang sarili para kekami ban itaguyud ing kaayusan a dapat miral karing bie mi't balayan. Ibpa, datang ne sa kekami ing kayarian mu. Ibpa, lipat ning meging dake na kami ning kekang bayung kayausan ning kaligtasan, dakal at maragul ing kekaming pamagkulang, pagkaluban mu ke sanang kabilugan a pusung pamanisi. Ibpa, datang ne sa kekami ing kayarian mu. Ibpa, alilan mu ring mangasias ming pangisip king diwang maglapo king Banal a Espiritu, alilan mu ring pusu ming mistulang batu king pusu nang Jesus, a milalablab king sinta keka at king yatu. Ibpa, datang ne sa kekami ing kayarian mu. Ibpa, pagkalub mu kekami ing matampang pamamie ulaga, dalise pakamal karing kapara ming tau, lalu na karing maluka, ring madadapurak a katuliran, ding ating kapanamdaman at kapansanan. Ibpa, datang ne sa kekami ing kayarian mu. ming istasyun, ing tauling apunan. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para king parasan a migit tayang akilala i Jesus at ing keyang mayap a balita. Panalangin tala lalu na ring kekatamung bispo at pari. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya at ding kayadwanan ding sablang tau makisanmetung kaniting pamagistasyun. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus meng yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang mamapun la, kinua neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at binye ne karing keyang alagad. Tanggapan ye iti at kanan ye, iti ing kanakung katawan, nganang sinabi. Kaybat na nita, kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios, at binye ne karing keyang alagad, at nganang sinabi, Minum ko kaniti, iko ngan, uling iti ing daya a maging tanda na ning tipan ning Dios, ing daya kung mibubu ban mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak kambe yu king kayarian nang Ibpa ku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Ibpa mi atsu banua, lubus mi mu kayang aintindian ing sablang kayapan a depatan nang Jesus para kekami. Kanitang tinipun no ring keyang alagad king tauling pamikatagun bayu ya mete, tunggal-tunggal inus na la bitis, ban nang ituru kekami ing sukat mung sumuyu kami king metung at metung. At kabang kasuru na la king dulang, pemirasu ne at dinake ne karela ing tinape, at pepainuman na la naman king kopa. Kusang lub neng dinaun ing keyang sarili para karing alagad na at para kekami. Busal ning miyayaliwang kasakitan at kaligaligan a mikukulabut king bie mi, saguli akalingwan mi itang pamanyuyung tiru ning Ginu. Kabang babie ne kekami ing keyang sarili ning Eukaristia, patatagan mu kami at pasiknangan kanita, adake ne ya naman ing keyang bie at lugud karing kapara ming tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu a i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. King bitis ning krus a kepakuan nang Jesus, atyu ing malugmang indu, binang malungkut, darame king anak na, angga ing bie na mapadlut. Ing kaduang istasyon, ing pamanalangin nang Jesus king Hardin ning Getsemani. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para king pake maging matatag tamu king panibayung bie agpang king aus nang Jesus. Panalangin tala, lalu na ring pamuntuk ning kekatang gobyernu. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya at ning kayadwanan ding tau makisanmetung kaniting pamagistasyon. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus meng yatu. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Karas da king bunduk ding Olibo, nganang Jesus karela, Manalangin kayu, ban e kayu manabu king tuksu. Dinayu yang bagya karela, siniklod ya at menalangin, Ibpa, ngana, nung malyari dayu me kaku iting kopa. Makanyan man, aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu ya ing matupad. Pepakit ya keya ing metung a anghel a ibat banua, at pepasiknangan ne lub. Uli na ning mabayat a panamdaman na, lalu yang menalangin taimtim, tutulu ing pawas na a mengaring dayang papatak king gabun. Kaybat nang menalangin, tinikdo ya at belikan na la ring keyang alagad. Disnan na lang matudtud uli na ning maragul dang kalungkutan. Ngana karela, Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ban e kayu manabu king tuksu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Malugud a Dios, kabang ding alagad na matudtud la, i Jesus naman magdili-dili ya at mabayat panamdaman. Alang pat nang manalangin bang mikabus ya king kamatayan. Pekiramdaman mu ing keyang panalangin, uling kapamilatan ning pangasubli nang mebie, pepanagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan makatakut ya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipanigapu mi keka ing ikabus mu kami king kasakitan, kapanamdaman, at king pamagdili-dili a balamu mikakawani kekami keka. Pakiramdaman mu ring panalangin mi. Tapukanan mu kami king Banal mung Espiritu. Kanita, patatagan na kami at saupan matibe manalig at tupad king kekang kaburian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Papainta ing kasala mi, mayan mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu a i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. King pamakirame na king keyang pasyun, mapait nang lasa, alus e na akumkum, angga king ing pusu na king sundang a mataram, mitaglusan yang layun. Ikatlung istasyun, ing pangarakap nang Jesus. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para king pake a parati tamung makasadyang makisanmetung king kaburian ning Dios para karing kapara tang tau. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya at king kayadwanan da ring taung makisanmetung kaniting pamagistasyun. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Magsalita ya pa i Jesus inyang dinatang la ring dakal a tau. Panimunan na ning milagyuan Judas, ing metung karing 12, lepitan ne i Jesus ban neng uman, dapot sinabi nang Jesus kaya, Judas, panganyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan na ning metung a uma? Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote at pamuntuk da ring guardia na ning templo at karing makatwa na ning balen a minta karin ba reng dakpan, Tulisan ku wari inya dinatang kayung magdalang espada at palu-palu? Aldo-aldo tuturu ku king templo, at atyu kayu naman karin, makanyan man e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni, at ing upaya na ning karalumduman ya ing mimiral. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitatakutan da ing keyang upaya at amanu, dinatang lang magdalang espada at palu-palu ban dakpan de i Jesus. Ding alagad na, pauli ning takut dang mangaku naman, tikusan de i Jesus at tinipan la king madalumdum. Pauli ning kekaming sama, suspetsa, keyalan pamagmalasakit, maralas mi lang tatabi detang makayaliwa kekami, uli ning e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamanap. Ing e mi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus at king utus nang lugud, pati na karing kekaming kasalang. Ding kekaming miyayaliwang takut, susukul da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karalumduman karing kekaming panimanman. Kanita, akilala mi na ing kekang pamanatili, busal ding taung makapadurut kekami. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu a i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Makalunus yang tangalan ketang keyang lumbe itang malugud a indu a mipalad dili, maging indu na ning miglalang king orbe. Ing kapat a istasyun, ing pangadala nang Jesus arapan ning Sanhedrin. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para karing taung kulang pamanalig king Ginu at milalako na tiwala keya. Pauli na ning delanan dang kapanamdaman, kasakitan, ampon pangalibak. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya at king kayadwanan da ring taung makisanmetung kaniting pamagistasyun. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus mu ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pilit lang manintun ebidensya ring pamuntuk da ring saserdote at ing kabilugan na Sanhedrin laban kang Jesus, ba reng apapate. Dakal lang saksi ring memigawang patutu laban keya. Dapot e miyagpang-agpang ing karelang deklarasyun. Ating mapilan a saksi laban keya at ngarang migsalitang kalaraman. Dimdam ming sinabi na, lasakan ke ing templung gewang tau, at kilub da ring atlung aldo mitalakad kung aliwa a e ra gewa ding tau. Makanyan man, e mu rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakad ya ing matas a saserdote king arapan ning kapulungan, kitnan ne i Jesus. Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat? E bitasang mekibat i Jesus. Menatili yang alang bulag. Nganang kinutang pasibayu ning matas a saserdote, Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios? Aku, nganang mekibat Jesus. At ikayu akit ye ing Anak ning Tau makalukluk dane nang wanan ning mayupaya. Akit yeng daratang kambe da ring biga banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Mapamakalulung Ibpa, kaybat deng inatulan makapauna i Jesus, antimong atna karo katau, menintun la pang saksing munye patutu ba yang mangaintulid miparusan ning kamatayan. Dakal la ring migsalitang kalaraman laban keya. Maralas usgan mi la ring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote, manintun kaming miyayaliwang paralan, agyang pawangang kalaraman, bang apatutuanan mi mu sana itang atul mi karela. Ilako mung lubusan karing kekaming kaisipan ing tuksung magsalitang kalaraman laban karing aliwang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu a i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Kabang i Kristo maghingaluya king krus, tatangalan ne nitang indung makalunus. Ninu mo kaya ing e matagkil a lub? Ing kalimang istasyon, ing pamaglingat nang Pedro kang Jesus. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para karing taung alang obra. Panalangin tala naman ding e bisang makisangkut king karelang kapakanan. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ding mabilug tamung parokya at ding kayadwanan ding taung makisanmetung kaniting pamagistasyon. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Atyu pa lalam i Pedro king patio. Inyang dinatang ya ing metung karing ipus na ning matas a saserdote, panakit na ning babaing iti kang Pedro a magsalag king daku, linawe neng maratna. Ika man, ngana kang Pedro, kayabe na kang Jesus ning Nazaret. Dapot pepayalya nang Pedro iti, E ku balu, ni e ku aintindian ing buri mung sabian, nganang mekibat. At minta ya king pasilyung palual king pasbul king banda king pasbul dalan, at tinulaup ya ing patio. Ikit na ne man ning ipus i babai, at sinabi na karetang atyu karin, Ing taung iti metung ya karela. Dapot pepalya na namang Pedro iti. Kalabas na ning mapilan a penandi, ding taung atyu karin sinabi na naman kang Pedro, Talagang metung ka karela, uling tau ka naman Galilea. Sinumpa ya i Pedro, Talagang e ke kakilala ing taung yan. Kanita ne man tinulaup kadua ing patio. At aganaka nang Pedro ing sinabi nang Jesus keya, Ilingad mu pung makatatlung ukdu bayu ya makataduang tulaup ing patio. At menangis ya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Ginung Dios, e na isip-isipan paimburasan neng Pedro ing keyang maestro. Tikyan no king makalaut ding kekaldan at linub ya king patio. Dapot uli na ning takut nang dakpan de naman at pilitan mu ne patutu laban kang Jesus, pepayalya nang Pedro ing kayabe neng Jesus. Maralas kapamilatan ning kekaming amanu at dapat, payalyan mi naman ing balu mi Jesus at ing paralan na ning keyang lugud. Pauli ning tutu ming pitatakutan ing sabian ding aliwa at ing malyaring e ra pa mananggap kekami, magsalita kami at darapat ketang salungat king keyang turu. Pagkalaman mu keng tetagan tuki kang Jesus, nu ya man anti kasakit ing pamanglakbe. Mananu na sanang ding amanu mi at dapat, masala rang ipasyag ing kasalpantayanan mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu a i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king bie alang angga. Yanasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me, pakaluluan mu kami. Atin pin kayang e malyaring e mipatangis at e magnasang dumame king kaplas na lub ning Indung malumbe. kanam a istasyun, ing pangayarap nang Jesus kang Pilato. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para karing sablang katubale tamu at ding taung kayabe tamu aldo-aldo. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya at king kayadwanan da ring taung makisanmetung kaniting pamagistasyun. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pigmulan dang inapag ing dalum laban keya, ngara, "Arakap mi ya ing taung iti. Susutsutan na la ring kabalen mi at babawal na lang mamayad buis king Emperador, at sasabian na pa king ya mismu ing Kristo, ing Ari." Kitang nang Pilato keya, "Ika pin ing Ari da ring Judio?" "Ika na mismu ing sinabi," nganang mekibat Jesus. Nganang sinabing Pilato karing tau, "Ala kung akakit a pamikasala na niting tau." Dapot pipilit dang sasabian, "King kapamilatan ning keyang turu, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea, migmula ya karin Galilea, at ngeni miras ne keti." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitatakutan da ing upaya nang Jesus at pagnasan deng siran, dela re kang Pilato ba yang miatulan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad i Jesus. E ne man mu pinluwalu ing keyang sarili karing kalaraman a parasalan na kaya. Ing yatu usgahan na la at atulan ding paralan mu, O Ginu. Ding tuturing nang maulaga king kekaming lipunan, salungat la karing maulagang tiru nang Jesus. Pasiknangan mu ing kekaming pamagkapilit tuki keka, O Ginu. Bang kanita ding kekaming bie, alang patnalang mung e patutu king pamanyampaltaya mi keka. Iti ang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu a i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king bie alang angga. Ya nasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Agyu na kayang pibatan ning metung a tau ing e manandaman at maspak a pusu nung atangalan ne ing indung tutung digu. Ing kapitung estasyun, ing pamamarug da at pamanguro nang suksuk kang Jesus. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para karing sablang miminalug king pamagmalasakit da king katarungan panlipunan. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya at king kayadwanan da ring taung makisanmetung kaniting pamagistasyon. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inya pepakuan neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latigo. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus. At pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing ari da ring Judio." At kaybat penampaling de. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Mapamakalulung Dios, bista man ala yang kasalanan, pemarug de at pitungan nang koronang suksuk i Jesus, ing kekatamung ari, penampaling de at pitaru-taru. Mipnung kapibabatan nang tinggap ing sablang bugbug, palmura at kalapastanganan ding tampalasan, bang ikabus na kami king kasalanan at kamatayan. Ibpang atsu banua, kapamilatan ning kekaming pangabinyag, pinili mu kami antimong kekang balayan, at gewa mu kaming metung a bansang iniwi. Linyan mu kami anting suging kaparian at talapagmana ning kekang kayarian, kapamilatan da ring kasakitan a delanan nang Ginu ming Jesus. Pagkalaman mu kaming tetagan marap karing kapagsubukan a daratang karing kekaming bie. Saupan mu kaming makatalastas king dewakan at kasakitan a pasari ding kekaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mu pu kekami ing kapatawaran mu, dinan mu kami namang sikanan gawang kapaglarinan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, nang Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king bie alang angga. Yanasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mi. Pakaluluan mu kami. Bugbug, taru, palmura at kalapastanganan ing ikit nang bintun da king Anak nang pakamalan. E pa mekagyu king bitbat de timpalasanan. kawalung istasyon, ing atul king kamatayan nang Jesus. Idaun tamu ing kekatang pamibule at pamanalangin bilang pamamayad puri karing kasalanan a magaganap king kekatang makapaligid. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya at ding kayadwanan ding sablang taung makisanmetung kaniting pamagistasyon. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang dimdam nang Pilato iti, pigkapilitan neng pabulus i Jesus, dapot ngarang kinulisap ding Judio, "Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kasalang ne ning Cesar." Panamdam nang Pilato kaniti, liwal ne i Jesus at linukluk king piukuman, king lugal a mayaus Dalan a Batu. Kanita aldo na ning pamagsadya para king Paskua, at mag-aalas 12 na ning kaugtuan aldo, nganang Pilato karing Judio, "O ini ing kekayung ari." Dapot kilisap da, "Paten ya, paten ya, paku ya king krus." "Paku ke king krus ing kekayung ari?" nganang kinutang Pilato karela. Mekibat la ring pamuntuk da ring saserdote, "Ala keng ari nung e mu ing Cesar." Nya binie neng Pilato karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Lubus mayupayang Dios, kabaluan nang Pilato ing ala yang kasalanan nang Jesus, inya buri neng ipabulus. Dapot uli ning tatakut ya karing kekaldan, inatulan neng kamatayan i Jesus, at i Barabas yang pepabulus na. Ing tikyan nang Pilato aliwa ing katuliran, nune ing pamalak ding tau. Patawaran mu kami, Ginu, potang duruku kami king pamamilit ding aliwang tau, kesa king kekami yang tukyan ing paralan nang Jesus. Patawaran mu kami, potang dirinan mi pang maigit a ulaga ing malyaring sabian da ring aliwa dikil kekami, kesa ketang mayap a kabaluan mi. Buklat mu la ring kekaming mata at balugbug karing daing ding sablang magdusa, pauli ning keyalan katuliran, a pasari ning kekaming amanu, dapat, at katahimikan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu a i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king bie alang angga. Yanasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Ing kasalanan ding tau yang meging sangkan nung bakit miparusan yang e makanyan-kanyan, angga ing kaladua na diwang ne king kamatayan. Ing kasiam a estasyun. Ing pamisalubung di Jesus ila di Simon at ding babai Jerusalem. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para karing sablang ating problema king kabiayan. Mabiasa ta sanang makirame karela at tanggapan ta sana ing kekatang pakibatan para king karelang panyulung. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya at ding kayadwanan ding balang taung makisanmetung kaniting pamag-estasyun. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, tinatbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang dela ne i Jesus ban ipaku king krus, asalubung de ing metung a lalaking ibat king baryu, ing lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepakusan ing krus keya kagulutan nang Jesus. Tutukyan de ring dakal a tau i Jesus, kabilang la kareti ding babaing manangis, at sinabi na karela, "Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan. Ing tangisan yu ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, kabayat na siguru nitang krus, lalu na king metung a pemarugdan na at masolung penasakit. Pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo king pamamusan na king krus, uli na ning takut nang mate ya king dalan at e misadsad king Kalbaryu. Ibpa, nung minsan ding kasakitan a pupusanan mi karing kekaming pago, balamu tutu na lang at na kabayat ibekut magdili-dili. Pagkalaman mu kaming sikanan mamusan karing kekaming krus. At maralas a ugtu, e mi la akatagpu ring kapatad ming mangailangan kasaupan mamusan king kasakitan ning bie ra. Nung minsan, mas mayan la pa ding pupusanan mi kesa karing karela. Saupan mu kaming mangalingwan pamu karing sarili mi. Ayatbanan mi sa ing pamangailangan ding malungkut, pakakalulu, at magkasakit king malagwang panaun at king mabilug ming kagiwan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu a i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king bie alang angga. Ya nasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian ke. Pakaluluan mu kami. Ika, o Indung sibul ning lugud, ibat king banua, tagkilan mu ku sana lub, ban king pusu ku, ing pusu mu akua nang midaun. istasyon. Ing pangapaku nang Jesus king krus. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para karing pamikasala king kekatang pamilya, karing kekatang kamag-anak, at para king kekatang kapamisanan, akilala ra sana ing karelang malungkut a kabilyan. Panalangin tala, lalu na retang lilibak karing karelang kaparang tau. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya at ding kayadwanan ding sablang tau makisanmetung kaniting pamagistasyon. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. At dela re i Jesus king lugal a ausan dang Golgota, ing kabaldugan na Lugal ning Bungu. Dininan deng alak a semutanan mira, dapot e na ininum. Pinaku re king krus at pirake-rake ra ding sundalus ing keyang imalan. Mipagsapalaran la ban abalu ra nung sanung dake ing mangaintulid king balang metung. Alas 9 na ning abak, inyang pinaku re king krus. Sinulat de king babo ning krus ing dalung laban keya, ing Ari da ring Judio. Kayagnan na lang mipakung Jesus ding aduang tulisan, ing metung king banda nang wanan, at ing metung king banda nang kailid. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Mapamakalulu at mayupayang Dios, pinaku re king krus i Jesus uli ring kekaming kasalanan. Pibabata na at tinggap manyaman king lub na ing lasa at kasakitan, ban na kami ikabus king pangayalipan king kasalanan at king alang anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mi ngeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mu kami. Patawaran mu ring kekaming kasalanan at kakulangan. Pisanmetungan mu ring pisagsagan mi. Uluan mu ring mengaspak ming pusu, layun ibalik mu kami king bayung bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu nang Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king bie alang angga. Yanasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mi. Pakaluluan mu kami. Panamdaman ku sa ing kekang panamdaman, ining pusu ku, palambutan me't palinangan, king lugud nang Kristo, Ginung palsinta. Ing ka-11 a estasyun, ing pamagsalita nang Jesus ibat king krus. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para karing masakit at para karing magdusa, pauli ning keyalan dang masabal ding kapara rang tau. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ing mabilug tang parokya at ding sablang tau makisanmetung kaniting pamag-estasyun. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, tinatbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Piglibak ne naman ning metung karing kriminal a makabitin, ngana, "Aliwa wari ka ing Kristo? Iligtas me ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sebian na ning kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kaparehu ne ning keya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat tang marawak. Oneng ya, ala yang bitagzang depat a marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalingwan potang datang kang bilang ari." Nganang Jesus keya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Alang anggang Dios, king panaun nung ding libu-libung tau mayaus lang mate karing gera ding karelang pekapun. Atin kaming metung a ari a midaun king bie na king pamakilaban king kasalanan at kamatayan. At bunsal ning keyang lasa at kasakitan, minapse yang amanu ning kasngawan i Jesus ketang mayap a tulisan. Pepatawaran ne ing kasalanan at tinabe ne king keyang alang anggang kayarian. Ibpa, pagkalam mu kaming sikanan tuki king paralan nang Jesus. Bunsal ding kekaming lasa at kasakitan, saupan mu kaming magmalasakit karing kekaming kapatad, manyundung babie kasngawan karela, darake karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang bie. Mananu na sanang misan a aldo, ike ngan akua ming makapakiagung keka king alang angga mung kayarian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu na i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king bie alang angga. Ya nasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Banal a Indu, sana mitaglusan ku king kakung pusu, keka sang ibayu balang sugat a kimtan na ning menatbus kanaku. Ing ka-12 istasyun, ing pangatandus ning pusu nang Jesus. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para karing mabibie king pamikasala, sumisi la sana at magbalik lub king Dios. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya, at ding kayadwanan ding balang taung makisanmetung kaniting pamagistasyun. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, sinagbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslab, sinabi na, "Meyari na." Kaybat diku ne ing buntuk na at mepatad ya ginawa. Aldo na ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo ning Sabat, inawad da ring Judio kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus at ilako la karin ding bangke. Inyang dinatang la ring sundalu, pikli da la puad ding aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot inyang linapit la kang Jesus, e da la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalingdikingan ning metung karing sundalus, at biglang linual ing daya at danum. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, king kekang pakalulu, e mu pepaintulut ing magdusa yang makabang panaun i Jesus makabitin king krus. Tutu na neng pepaina ning alang tudtud a bengi ning pamamarukda at pamangoro nang suksuk, ampong ding lasa at kasakitan ning pamamusan na at pangapaku na king krus. Tiku ne ing keyang buntuk at penibala ne ing keyang espiritu. Ba na kaming anguan king alang anggang karalumduman at kasakitan lub, dinaun neng kusang lub Jesus ing keyang bie. Makananu mi kayang ayablasan itang maulang lugud a pepakit nang Jesus kekami? Mabiasa kami naman sanang laus lub miyain king sablang atyu kekami, at pati na king bie mi para king kasaplalan ring kapatad mi. Mananu na sanang ing keyang banal a pusu, nung nu linwal minagus ing daya at danum, yang maging tanda ning alang anggang dalise lugud. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamapatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu na i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king bie alang angga. Ya nasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. Damayan ku kambe mu itang kasakitan na ampat pauli ring kasalanan ku, mete ya. Pauli ku busal ning kasakitan, dinaun nang keyang ginawa. 13 istasyun, ing pamakutkut ning bangke nang Jesus. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para karing taung tutung mababa ing panlalawe ra king karelang sarili, dikil king kabilian da king lipunan. Makisanmetung tamu naman king kayadwanan ning mabilug tang parokya at ning balang tau makisanmetung kaniting pamagistasyun. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ating metung a lalaking milagyuan Jose, tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio. Mayap ya at gagalangan de ring tau. Kabilang ya karetang manaya king panyatang na ning kayarian ning Dios. Bista man miyembru ne ning Sanhedrin, e ya nayun king desisyun da at depat kang Jesus. Pintalan ne i Pilato at inawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas ne ing bangke, binalut ne king ulas a linen, at binili ne king kutkutan a linukib king batu a e pa bitasang megamit. Aldo Biyernes kanita, at malapit nang magmula ing Sabat. Tinuki la kang Jose ring babaing talatuki nang Jesus manibat Galilea, at ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin ning bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la at migsadyang pabanglu at mira para king bangke na. Migpainawa la king aldo ning Sabat, antimo ing yuyutus ning batas. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Lubus mayupayang Dios, mapilan lang malumbe at magpili-piling alagad ding mikuldas ketang mal a bangke nang Jesus ibat king krus. Lubus pepaimburisan ding keyang kakaluguran at talatuki ing keyang mal a bangke, kitkut de king metung a inandam mung kutkutan. Ibpa, e mi lubus aisip king metung a tau, malyari neng idaun ing bie na para karing aliwa, anggana king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ing keyang kamatayan, balamu wari, ya na ing keyang kawakasan at kasiran. Dapot kapamilatan ning panlalawe ning kasalpantayanan, ing keyang kamatayan at pamanyubling mie, ya ing penibatan ning bayung bie. Saupan mu kaming tanggap manyaman karing gumding, kapagsubukan, at kailan palad ning kekaming bie, mipnung kapanayan king pamanyubling mie at alang anggang bie. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamapatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu a i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king bie alang angga. Ya nasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mi, pakaluluan mu kami. Bustan mung ilaw kung lua ku king keka. Tangisan ke ing Anak mung pauli ku tinangis ya. Iti daptan ku, kabang ining bie ku, bie ya. Ing ka-14 a istasyun, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Panuanan no sana ning Dios ding kekatang kapanintunan, ding kekatang tanaman at sese animal. Panalangin tala naman ding magliligo, ding ortelano, at ding makipag-obra. Makisanmetung tamu naman king kapagnasan ning mabilug tang parokya, at king kapagnasan ding balang tau makisanmetung kaniting pamag-istasyun. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas na ning Sabat, sinali lang pabanglu ri Maria Magdalena, Salome, at i Mariang ima nang Santiago, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ing Domingo kanita. Kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ning batu. At inyang linub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king danewanan at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan patutuanan na king ala kang patubud mamigla kekami. Karas la ring babai king kutkutan, mengapamulala la, uli niting ikit deng makalisya ne itang batu nang makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub na king kutkutan, mengatakutan no man, inyang ikit de karin ing metung a anghel. Ing misteryo ning bie, kamatayan, at pamanyubli nang mebie Jesus, papasyag na kekami king busal ning karalumduman, magkanam kang sala. King busal ning pamikasala, magkanam kang kapatawaran. King busal ning pamipanasakit at pamisagsagan, magkanam kang kapaldanan at kametungan. At king busal ning kamatayan, magkanam kang bie. Isundu mu kaming bibiglan kambe ning kekang pamanantabe at kalingapan karing kekaming bie, ampong king mabilug a yatu. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu a Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king bie alang angga. Yanasa. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie, pakaluluan mu kami. King siping ning krus, keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu. Iti, Indu ku, yang masapsap kung panigapu. Pamupus a panalangin. Idaun tamu ing kekatang pamibule at panalangin para karing sabla, ban mika masanting lang pamiutus at pamidamayan painturu king miabe-abe panyulung bilang anak ning Dios. At panalangin tala naman ding sablang masakit, ding sablang miapektuan, ding sablang gugusal maningat karela, ding frontliners, at ing mabilug tang bansa. Panalangin tamu ing kapayapan, kayapan, at kapaldanan ding balang pamilya. Yabe tamu naman kapagnasan ning kekatamung Santo Papa, i Papa Francisco. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit da keya, siniklaud la king arapan na, bista man mikakunu la pa ding aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karin banua at keti king yatu mibie kanaku. Uli nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ding sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning panaun. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, mananu na sanang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapmuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upayang tagkil kekami, ampon misan metung kekami. Mananu na sanang mikasikanan kami at upayang miyatad king keyang lugud ampon kapayapan karing sablang taung akatagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Bendisyunan tala ngeni ring balang pamilya a makisan metung kaniting pamag-istasyon. Duku tala pu ring kekatang buntuk. Mayupaya at alang anggang Dios, malambis ming Ibpa, kapilan man ing katutuk nang magkalub karing kekaming pamangailangan. Ipagpa mu ing kekang bendisyun, ing regalu ning kekang grasya, ban pabanalan ing balang miyembru da reting pamilya, ban keta maging tapat la karing kekang kautusan, maging malugud la king balang metung, at maging tanda no ning kekang pangaibpa keti king yatu. Kalupa da ri Jesus, Maria, at Jose, angga na king dasnan da ring anak mu ing kekang kayarian karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At tanggapan yu ngeni ing bendisyun ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Pusanan meng krus, tuki ka kanaku. Pusanan meng krus, maglakad kulut ku. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapat ali mu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapat ali mu. Kuaresma, panahun ne ning grasya. Kuaresma, nyang ika pepailasa. Lawan mu gulut mu, tuki bisa ku. Saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. Lawan